tulemast tänasesse vlogi. Juba 25. juuli, uskumatu, et varsti on augustikuu. Aga suvi kestab veel ja me naudime. Kell on 10:30 hommikul. Ma olen ennast valmis pannud ja ma saan kohe ülemistes kokku Elisabetiga, kellega me siis L'Orealis koos töötasime mõnda aega. Aga lähme teeme siukse blenderi teidi, nagu meile kohane. Ja mõnus algus siia. Neljapäeva ja ma olen väga põnev, siis ma pole nii ammu näinud, nii et saab olema huvitav jutustamine, aga et ma hiljaks ei jääks, siis hakkame minema. Jõusin tagasi koju ja ma ei tea, see isegi väga väike väljaskäik, kuidagi väsitas ära, kell on nüüd 2 ja ma kahetsen, et ma võtsin ainult smootid, sellepärast, et ma nüüd on mul kõht mega tühi ja ma käisin tühja kõhuga poes. See ei tähenda kunagi head. Ja ma ostsin endale ühe singijuustu croissanti. See on nagu üks minu weakness, singijuustu croissant. Aga ma teen kohe kohvi, söön oma saiaks ära ja siis hakkan kohe videot ütlema, sest tegelikult ma pean selle nagu ruttu valmis saama, kuna õhtul mul on ka plaanid ja enne seda peaks see video olema üleval, ma ei tea, kas see on üldse reaalne plaan, aga ma loodan, et ma jõuan teha seda hästi kiiresti ja ma tõin ka tee pealt selle pakki ära, ehk siis mul on siin veel 2 meetrit seda voodikangast. Ilmselgelt ma pole seda ikka veel ära lõpetanud, aga ma arvan, et äkki ma jõuan selle nii homme. Ma olen siin viimased mitu tundi arvuti taga videot töödelnud ja see ilm on lihtsalt järjest hullemaks läinud. Nagu ma ei tea, mis vingerbussi see ilmateat praegu mängib, aga nagu nii hullu müristamist ma vist ei ole siin linnas vähemalt kuulnud, kuigi nagu kõik viimased päevad on olnud see äike ja vihm ja päike, siis täna tundub, et seda päikest vist ikkagi ei tule õhtul ja me pidime tegelikult Handraga minema Oko restaurani sööma, siuke mõnus päikeseloojangu õhtusöök oli plaanis, aga lihtsalt see ilm nagu canceldas meie plaanid ära. Ma ei tea, mul hakkas pea valutama sellest äikesest ja kuigi see vihm on väga cozy, siis ma natuke ikkagi kardan seda äikest ja ma ootan, et Margo tõeks koju, sest mul ei meeldi olla äikesega kodus, aga jah, milline suvetorm ja ma ei teagi nagu, mida see ilm mõtleb või miks praegu sellised ilmad on, sest minu mõelest praegu on täiega see vaib, nagu oleks mingi august ja ilmad hakkaksid külmemaks minema, et siis on selline tormiline ilm, aga praegu on nagu keset suve, ma ei tea, igatahes. Tänase õhtu plaanid siis muutusid, sellepärast, et nagu mõtlesime, pidime minema välja sööma, aga tundub, et tuleb siis selline cozy night in ja noh, mis sa teed, kui lihtsalt ilm on selline, nagu ta on. Aga me planeerime, et lähme siis järgmine neljapäev, sest praegu vähemalt näitab, et järgmiseks neljapäevaks lubab ilusat päikselist ilma. Oh my god, see äike. I'm scared. Loodame, et järgmine nädal see ilm nagu peab vastu neljapäeval. Igatahes ma olen nagu šokeeritud sellest ilmast praegu. Ja ma ei tea, ma panin praegu video renderdama, nüüd saangi siis, ma ei tea, terve õhtu sellega tegeleda, et ma teen thumbnaili valmis ja panen selle video üles. Ja siis teeme õhtusööki ja oleme niisama. Koristan siin natuke kodu siis reedeks ja that's the plan. Ma tegin täna õhtusöögiks riisinuudleid. Hea on, et ma ennem need asjad ära ostsin, sest tegelikult ma plaanisin täna väljas süüa ja nagu lihtsalt mingi nuhtlus on see ilm, sest nüüd ma näen juba sinist taevast, kui meil on plaanid canceldatud, aga noh, mis teha. Igatahes see ei näe võibolla kõige parem välja, aga maitseb tavaliselt hästi ja ma tegin seekord nii-öelda tugevama koorega, tegin toidukoorega, muidu ma olen seda toitu teinud kohvikoorega, ehk siis sükkest lahjad varianti, aga täna poes kuidagi ei olnud seda väikest kohvikoort, et ma võtsin lihtsalt toidukoore ja proovime, kuidas see
välja tuli , siis põhimõtteliselt on nagu riisinuudlid koorases singi kastmes ja sinna mozzarella ja herned , et cheers . maitsemist . tere hommikust , on järgmise päeva väga varajane hommik , kell on 3:37 ja ma lähen täna Kaitiga vaatama päikesetõusu rabasse . väga imelik oli pimedus üles ärgata ja ilmselgelt ma olen veits padi alles , aga üks summer bucket listi asi saab täna maha tõmmatud ja ma olen väga-väga excited . aga ma pean kohe sõitma hakkama , sest ma pean Kaiti peale võtma ja siis alustame sõitu . ma veel ei ole kindel , kas me lähme Viru või Kakerdõ rabasse , aga igal juhul alustame seda varahommikust siit . hommik . ma kohal . Kaitse on siin meid filmid . meie väike seiklus , hommikune seiklus . Iga suur udu oli tee peal , mis oli nagu veits ootamatu , aga nii ilus . ja õnneks jõudsime väga kiiresti kohale . ja nüüd ma ei tea , vaatame , kuhu see tee meid viib , sest me pole kumbki , me tulime Viru rabasse , pole kumbki väga ammu siin käinud . nii et siin on mingi uus tee  ja päris palju autosid oli parklas , nii et eks näis , kas meil on seltsilisi seal raja peal . loodetavasti ei ole , sest me pidime ujuma . aga mõnus , lihtsalt varahommikune loodus . mingi jääkohv , no jääkohv on ka hea kohv . Kaitli hoolitseb minu eest , et ta tegi meile hommikusöögi . ja nüüd me lihtsalt võtsime mingi pingi , sest rabas on nii palju inimesi . nagu see ujumiskoht oli rahvast täis , me mõtlesime , et me läheme natuke pärastpoole . ja fun fact , päikest me ei ole siiamaani näinud . kuigi ammu on tegelikult juba päikest tõus ära olnud , aga lihtsalt nii suur udu on , et ma ei tea , kuidas inimestel õnnestub  päikest näha rabas hommikul , aga ikkagi mõnus on ja väga ilus , nagu te näete , udu on igal pool . võtsime nüüd kohvi . tundub väga kange . kange ? nii . jah . oh , see on soe veel . hommik oli , ma olen kodus tagasi . Raba hommik oli mega mõnus ja kuigi tõesti sellist päikesetõusu me ei näinud , nagu me mõlemad eeldasime , vaid oli väga-väga udune , siis ikkagi lõpuks tuli nagu päike välja ja me käisime seal ujumas ja tõesti mega mõnus suvehommik . nii soe , nii ilus , nii varajane ja täiega selline tunne tekkis , et issand , see suvi on ikka fantastiline aeg , sest see , et on nii valge , nii vara ja nii soe ja nagu kuidagi väga hea vibe oli seal rabas .
Aga seal oli ka päris palju inimesi. Kui me jõudsime 4:30 rabasse, siis seal oli juba nii palju inimesi selles ujumiskohas, et me ei saanud seal olla. Me nagu läksime, kõndisime selle rabaraja lõppu ja siis nagu ootasime natuke teiste inimeste järjelt, sellepärast, et seal oli tõesti nagu liiga palju inimesi. Et jah, rahvast liikus seal rabas täna päris palju. Et tundub, et raba on endiselt koht, mida eestlased väga armastavad, millest ma saan täiesti aru, sest veel ei ole palju toredaid ilusaid looduskohti, nii et see on täiesti aru saadav, et inimesed on suve hommikul rabas. Aga jah, mega mõnus oli ja nagu väga naljakas juhtum oli see, et kui me jõudsime auto juurde, siis ma hakkasin autot lahti tegema ja see pult lihtsalt ei töötanud. Ja siis ma proovisin nagu keerata võtmega lahti ja muidugi hakkas signaal tööle. Siis me natuke mõtlesime, et okei, mis nüüd saab. Aga nagu me saime aru, siis see, miks pult ei töötanud, oligi liigsest niiskusest. Ja tundub, et see tõkkudeks seda akut väga palju. Ma ei tea, sõnaga natukene reaalselt võibolla minuta aega ma lasin sellel siis seal õues natukene kuivada. Ja see pult hakkas tööle, nii et me saime ilusti koju sõita, aga jah, lihtsalt see niis, kus oli ka mega ulme, ma pole sellist asja, ma arvan, mitte kunagi näinud Eestis. Et terve see raba põhimõtteliselt oli sellest niis, kus see vihma täis, sest see ei olnud nagu vihm, aga see oli lihtsalt niis, kus ja ta läks nagu õhus niimoodi, et sa reaalselt nägid seda, mis oli nii nii huvitus. Ma ei mäleta, et ma oleks sellist asja näinud ja noh, juuksed on nüüd krossis ja kahused, aga pole hullu. Igatas oli väga mõnus kogemus ja kindlasti tahaks veel suvel minna hommikul rabasse ja äkki siis see kunagi õnnestub ka sellist tõesti ilusat päikse tõusu näha, aga eks näis, ikkagi oli väga ilus ja mõnus. Ja nüüd siis on terve reedene päev ees. Mul ei ole veel kindlat päevaplaani. Ma mõtlesin, et ma tegelen selle voodi asjaga, teen selle ära ja võibolla saan ajaga kokku, aga kõigepealt ma panen oma YouTube video ülesse ja peaks vist uue kohvi tegema, sest ma tegelikult tunnen. Kui ma jään siia koju natukeseks istuma, siis ma jään magama, sest ma ärkasin 3:00 ja ma läksin magama 11:00 läbi. Ja ma ei maganud eriti hästi, nii et une kvaliteeti täna pole eriti olnud. Aga we are surviving ja selles mõttes on mul nii hea meel, et mul on lihtsalt vaba päev. Ma ei pea nagu mõtlema selle peale, et ma peaks sellise väsimusega tööd tegema, vaid ma võin teha, mida iganes ma tahan. Ja nagu lihtsalt need hetked, kui see tuleb meelde, et okei, mul on praegu see vabadus, siis it's the best. Aeg ikka lendab, kui sa teetled oma storiesid jässi mingi 100 aastat ja kelle nüüd 11 läbi ja ma teen hommikusöök vol 2, sellepärast, et meie raba hommikusöök oli ilmselgelt väga vara hommikul ja ma arvan, ma teen endale lihtsalt rukkipala munaga, äkki midagi sellist, sest ma ei jaksa mitte midagi suurt kokata ja ma ei tea, kas ma häälest on aru saada, aga nagu see natuke väsimus hakkab kohale jõudma, et nii vara või noh, nii vähe sai magatud. Ja ma korraks juba panin 15 minutiks silmad kinni vahepeal. Ma ei jään nagu magama selle ajaga. Aga ja selle suhtes tuleb huvitav päev, aga ma ütlesin ise endale, et ma pean tegutsema ja toimetama, sest kui ma jään istuma diivani peale, siis see ongi see, et siis sa vajud ära ja jääd magama, aga ma ei taha seda. Nii et teeme süüa. Okei, ma olen liiga läks praegu panni pesta, nii et tee rukki pala ilma mõelda. Kas ei taha ka üldse ikka kaasa aidata sellele, et ma võiks ennast energilisemalt juba tunda, sest tüüb lihtsalt magab seal. Igatahes ma tegin endale C-vitamiini jooki, tervisepüramiidi. See lahustav C-vitami. Mulle nii meeldivad need joogid. Ja ma teen ennast natukene rohkem korda. Ma ei tea, need juuksed said ikka seda niiskust korralikult hommikul. Ja ei näe üldse head välja. Nii et ma
teen oma klassikalise selle pool kinnise soengu. Ja ma korra rääkisin õega, et läheks siis lihtsalt randa libotama, sest ma ei tea, ma tunnen, et ma, kuigi ma alguses rääkisin, et võiks õhtul midagi teha, siis ma tunnen, et ma ei pea ilmselt õhtunid enam väga kaua vastu. Ja ma lihtsalt salamisi ootan seda hetke, et ma käiks õhtul trennis ära, siis jõuame koju ja siis hakkavad need olümpiamängud, et saaks seda rahulikult diivanil vaadata ja siis issam seal lopp. Mul tuli sellest niiskusest. Aga et jah, saaks seda rahulikult vaadata ja lebotada diivanil, sest I am tired. Ei ole nalja siis ja mingi keset tööd üles särkamine. Ja mul oli tegelikult plaanis täna see vood ära lõpetada, sest mul on nüüd kangas ju olemas, aga ma ei tea, kuna ma tunnen ennast praegu nii väsinuna. On raske nagu kodus tegutseda, et mingis mõttes tundub lihtsam see, et lähen sinna randa lebotama ja siis äkki kui ma koju jõuan, siis mul on rohkem energiat jälle. Ma ei tea, kas see loogika peab paika. Ja muideks, ma vist eile ei näidan nagu lõpptulemust, aga mul on valged Glowberry küüned jälle peal ja need on vähed mu lemmikud, mis mul on olnud. Ja mõnes see näeb lihtsalt ilus klassikaline välja. Ma teen nüüd lihtsalt mingit meigi värskendust, sest ma hommikul panin ainult concealerit ja tegin natuke kulmud ära. Tahaks natuke rohkem elus välja näha. Siin garaasis on kogu aeg nagu, tundub nagu oleks hullult pime, aga bikiinid on täna teist korda juba seljas ja ma lähen siis õega ikkagi natukseks randa. Ta on kohe siin mu kodu kandis, nii et võtan ta siit peale ja siis mõtlesin, et läheks täna laulasma randa. Ma pole seal vist käinud niimoodi niisama rannas, aga lähme naudima natuke seda sooja ja päikest ja siis ma olen valmis rahulikuks reedõhtuks. Ei taha undamist lõpetada, nii et väga valjult räägin teiega, aga ma olen nii tubli. Esiteks ma jätsin täna raamatu koju ja teiseks ma jätsin kaamerautosse, nii et meil on nüüd rannapäev peetud ja kell on pool kuus õhtul, mis ei teeme kodupoole. Aga nii mõnus oli, kuigi täna oli väga sükkana tuuline ja nagu sellist palavust väga ei tekinud, et oleks tahtnud selle merre ujuma minna. Siis oli ikkagi väga mõnus ja nagu ma ei tea, selles suhtes, et esimest korda käisime siin laulasma rannas ja ma ei ütleks, et see on mu lemmikrand, mulle meeldib väga palju rohkem mõned teised rannad, mis siin samas kandis on, nii et siia ma tagasi ei tuleks, aga samas mõnus pärast lõuna ikkagi. See võib pulga kommi nüüd. Viskasin kodus kiirelt asjad kokku ja ma saan nüüd kohe trenni, nii et jookseme vähest kohast teise. Ja siis saab koju tulla puhkama ja olümpiat vaatama. Aina. Okei, tšau! Selle kahtlase valguse pärast ma pole ikka veel lambipirni ära vahetanud, aga käisime trennis ära. Morjast viimane energia läks sinna trendi praegu, aga samas oli mõnus, sest jõusaalis oli vähe inimesi. Ja sai teha üks mõnusa ülakeha trenni. Ma nüüd võtan meigi maha, mida ma olen ka nii kaua oodanud. Ma nagu korra mõtlesin, et äkki midagi tellida täna. Reede ja nii, aga ikkagi teeme ise süüa ja ma teen täpselt sama toitu, mis eile, sest eile see lihtsalt otsa. Ja kui söök valmis saab, siis me vaatamegi seda olümpia avamist ja võtsin endale poest veini ja krõpsu, sest täna oli täpselt see päev, et ma olen nii väsinud sellest, et ma ei ole üldse maganud, nii et ma arvan, ma kustun varsti ära, aga
Samas on nii mõnusalt aktiivne päev olnud, et kella 3 üleval rabas on käidud, rannas on käidud, trennis on käidud ja jõuame isegi süüa teha, nii et mõnus, mõnus, mõnus. Tulemast meie pühapäeva. Okei, kas mul eelneb päev selles suhtes vlogimise mõttes vahele, et ma ei tea, me läksime niimoodi kodust ära, et ma unustasin kaamera koju ja siis me olime põhimõtteliselt terve päev kodust ära, nii et mõtlesin, ma ei hakka õhtul nagu vlogima, et jätkame siis täna. Aga täna on pühapäev 28. juuli ja kell on veerand 3 päeval. Me käisime esimese asjana jõusaalis ära. Nii et see nädal siis reaalselt 7 trenni nädalas, sest nagu kõik nende jooksmiste asjadega kokku on suht iga päev tehtud trenni. Aga nagu vähemalt kui keegi küsib, mida ma suvel tegin, siis ma saan öelda, et ma tegin trenni, sest mulle tundub, et ma midagi muud ei teegi. Lihtsalt kogu aeg trenni. Aga hetkel ma panen arvast valmis ja ma panen mu tuka kuidagi ülesse. Ja keegi küsis ka kommentaaridest, kas ma kasvatan oma tuka välja või ma olen ikka numasti, nagu värskemaks siis. Ja ma ütlen, et ma igapäevalist mõtlen ümber, sest ma ei suuda otsustada. Lihtsalt suht raske on seda ilusana hoida või noh, see, et ma pean igapäev saab tukka kuidagi sättima, niimoodi, et oleks ilus. Ja nagu mõnikord mulle ikkagi väga meeldib, kui mul on kõik juuksed teest ära. Nii et ma ei tea, pole siia mulle otsustanud. Ja mul on tegelikult järgmine juuksuriaeg alles septembris. Et siin on natuke aega, ma ei tea, kas ma siin vahepeal tahan nagu ise seda proovida värskendada või ma lihtsalt ootan, kuni see september tuleb. Aga hetkel ta on nii nagu ta on ja väga tihti ma ikkagi tuleb välja, et ma ei viitsi sellega nii palju vaeva näha, et seda siis tegelikult ilusti kanda. Nii et ma ei tea, mis selle tukkaga saab. Nagu mõni hetk, kui mul väga ilusti see tukk hoiab, siis mulle täiega meeldib. Aga mõni hetk, kui see ei hoia ilusti, siis saab mind nii närvi ja mul üldse ei meeldi. Ja siis ma tunnen ennast nii koladana, kui see ei hoia ilusti, nii et ei ole lihtne see tukkaelu. Aga saame hakkama. Iga taas eile oli siis sõikene, võitleks, et suht vaikene laupäev. Käisime natukene jalutamas suurupis ja siis mingites täiesti suvalistes poodides, nagu Lidl ja Ikea. Ja tegelikult Lidlist ma tahtsin lihtsalt näha, kas seal on ühte jäätist, mida ma mäletan, et ma kunagi sealt nagu välisma Lidlist leidsin. Selline kookospähklises jäätis, aga noh, seda ei olnud. Ja siis ikkäes lihtsalt mõtlesin, et lähme jalutama läbi ja ma siin lihtsalt 2 taldrikut. Ja siis me käisime veel nende spordipoodides ja markostisin tal paar asja. Ja siis meie õhtu tipphetk, nagu isegi päeva tipphetk, oli see, et me läksime koos jooksma. Ja ma jooksin oma esimesed 10 kilometrit üle. Ma tõesti ei tea mitme aasta, sest ma ei mäleta, mille ma viimati jooksin 10.
aga ma tean, et ma olen seda kunagi teinud. Igatahes väga-väga mõnus oli ja minu mõelest nagu sellele tundele ei ole ükski tunne sarnane või nagu see on asendamatu tunne, kui sa jooksad niimoodi, et sa lihtsalt ületad ise ennast ja pärast see tunne on nagu nii mõnus ja täna natukene jalad selles mõttes, ma ütleks, nad on valust, aga mingid lihased andsid tunde. Aga saime ikkagi jõusaali treeniga tehtud. Nüüd selline väga sportlik suvi on meil olnud. Ja vahepeal täiega vaatab mingid instastoorisi, kuidas kõik, ma ei tea, teevad mingid mega lõbusaid ja sõikseid asja. Ja siis ma olen mingi, okei, all I do is train. Nagu. Ja eks kõikidel inimestel, nagu ma üritan meeldi tuletada, et kõikidel inimestel on absoluutselt erinevad elud ja erinevad eluetapid. Et nagu... Ma ei peaks stressama sellepärast, et ma ei tee kõiki neid asju, mida ma näen, mida inimesed Instagramis teevad. Ma tean, et see on nii klišee asja, mida öelda, aga lihtsalt vahepeal jääd vaatama ja mõtlema, et miks mina siukseid asju ei tee. Aga igatahes ma praegu panen ennast siis valmis, nagu ma ütlesin, juba kolmandat korda. Ja ma võibolla lähme lihtsalt kuskile kohvikusse võtame kohvi. Sest minu mõttes on siuke klassikaline pühapäeva tegevus ja noh, korraks tahaks lihtsalt kodust välja saada. Aga praegu ma ootame, et meie blenderi või liivad jõuaks kohale ja siis me saaks mu lõuna ära süüa ja siis lähme vaatame, mida põnevat me veel teeme täna. Plaan ei läinud üldse nii nagu ma plaanisin sellepärast, et me jõudsime sinna kohvikute täpselt niimoodi, et see oli 3 minutit tagasi kindi pandud ja ma ei tea, kuidagi tundus, et kõik süksed mõnust kohad on pühapäeval kinni või nagu selleks ajaks olid juba kinni pandud, aga kell on nüüd juba veerand 9 õhtul, ma panin just toidu ahju, ma täna proovin mingit siukest kreeka pärast retsepti, mingi ahju kana vorm. Aga me tulime siis oma väikselt tiirult koju ja siis ma otsustasin, et ma lõpetan selle voodi ära. Sest ma tahan, et see oleks tehtud ja mul on nii hea meel, et ma tegin selle ära. Nüüd voodi on valmis ja ma ise olen väga rahul sellega. Ma tunnen, et kuidagi nii mõnus, sõike värske ja nagu helge on siin toas olla. Sest see voodi on nüüd hoopis heledamas toonis. Aga jah, see ei ole nagu selles suhtes ideaalne. Et ma ei taha seda väga lähedalt näidata, aga lihtsalt osad kohad olid nagu raskesti tehtavad. Nii et nagu te siit näete, kohati on nagu väiksed kortsud sees. Lihtsalt seda oleks pidanud kogu aeg pingutama ja ma üritasin, aga nagu osad kortsud ikka jäid ja need äärad siin ei ole üldse ideaalsed. Aga jällegi nagu ma mainisin enne ka, et minu jaoks on lihtsalt oluline see, et suuke värske välimus, see peab olema ideaalne ja ma arvan, et kui meie sellest voodist loobume, siis see lähebki juba prügimäele, sest tegelikult see on juba piisavalt hoona ka. Nii et jah, selline tore, et sai tehtud ja isenesest jällegi, kui keegi mõtleb, et tahaks ka oma mööblile anda uut väljamust, siis minu mõelest nii lihtne viis, kuidas ise teha midagi sellest toredat ja antagi asjadele uus elu. Ja see on üldse raske, lihtsalt natuke aega nõudev ja selles mõttes väga palju soodsam kui ostavus mööbel. Mul see praegune beige kangas läks maksma 70 €, pluss siis see klambripüstol, see oli, ei mäleta, äkki 15, siis ma ostsin need kangakäärid, mis olid 10 €. Võibolla see klambripüstol oli veits kallim, aga ma ei ole päris kindel. Ja noh, siis see esimene kangas, mis ma ostsin, oli mingi 30 €. Nii et üle 100 €, aga ikkagi siukene ise tehtud projekt ja ma ise olen väga happy. Ja praegu on üldse väga cozy vibes, ma panin uue voodipesu, küünel põleb siin, muusika käib ja siuke mõnus pühapäev õhtune meeleolu. Ja tegelikult ma lähen vist korraks Kaitiga jalutama, seda kirjutas mulle ja lihtsalt tahtsin söögi ahju panna, nagu ma õue lähen, et
vaata, kas ta on veel valmis minema ja siis teeme vähem mõnusa ja rutskeel. Esmaspäeva hommik mega vihmane, nii et ma ei suutnud eriti üles ärgata. Ja kuna ma olen väga sleepy ja selline vihmane vibe on, siis ma tõin teed ja lihtsalt paar võileiba ja mäsin ennast teki sisse. See vannitas on endiselt veids pimes, me kogu aeg unustame ära, et minna ja neid pirne ostma, aga ma sõin oma väikse hommikusegi ära. Pesin näo ja hambad ja nüüd on skincare aeg. Saaks teiega kasutada seda Bright Reveali seerumit. See on siis tumedate raikude vähendamiseks. Sest tegelikult ma olen tähele pandud, et mul mõned süüksed nagu laigud ikkagi on. Ma ei tea, kas see on tume laik, kui see on punane. Aga ma olen seda paar korda kasutanud ja mulle tundub, et see ei sobi mulle hale, nii et ma ei julge ikkagi seda kasutada. Täna on minu klassikalise, mida ma olen viimasel ajal kasutanud, see Smoothie Skin Serum. Ja see on lihtsalt sükkane minu mõelest nii suttav. Ma peaks oma kulmud ära värvima, sest nagu te näete, siis see on põhimõtteliselt läbi paistud juba. Sest nagu kulud lihtsalt nii heladaks. Aga täna on siis esmaspäev ja ma arvan, et täna tuleb sükka väga rahulik ja chill päev, sest ma ei tea, mul on alati kuidagi suht välja kujunud viimastel nädalatel see, et esmaspäeviti ma olen nagu kodus rahulikult mingi kuristan. Ja kuna eelmine nädal sai nagu päris palju ikkagi trenni tehtud, siis ma tunnen, et mu keha on kuidagi väsinud ja ma tahaks lihtsalt puhata ja olla. Nii et sõike kodune päev. Mõtlesin, ma koristan külmkappi ära ja teen sõksid organiseerimisesse veits. Ja issa mu riidekapp on ka täielik õudus, et ma peaks sellega tegelema. Ikkagi teen ennast natuke korda, sest mulle ei meeldi olla sõikene padjakas. Ja ma kasutan seda Bright Reveali näokreemise ja mulle tundub, et mulle sobib. Ja mulle väga meeldi, et sõiksed need videlad näokreemid päevaseks ajaks. Ja silmadele L'Oreal Paris filler, sükkane ütleks seerum selle kohta ja see on nii mõnus külm. Tegelikult oleks veel mõnusam, kui ma hoiaks seda külmkapis. Aga mul kuidagi ei ole seda harjumust, et oma ilutooteid panna külmkappi, ma ei tea miks. Et nagu näomaskid veel, aga kõik süksed muud asjad. Ja täna hommikul ma ka surfasin Pinterestis ja igal pool, et välja mõelda, kuidas organiseerida ma neid kõiki ilusahtleid, sest ma olen sellest juba rääkinud kuid, et ma peaks sellega tegelema, aga lihtsalt ma ei suuda välja mõelda, kuidas organiseerida neid asju niimoodi, et siin oleks mingi kord ja mingi süsteem ja see näeks kõik ilus välja, sest kõik need kapi ja sahtlid on lihtsalt õudsad praegu. Aga üks asi korraga ja täna keskendun teistele asjadele ja esimesele asjana ma arvan, et ma panen tekipessu, siis ma vahetsin eile panin ühema teki ja tahaks lihtsalt selle ära pesta, et see on sõike värske puhas tekk kapis. Päevast kuulnes täiesti välja täiesti koristamise päev, sest kell on kohe 3 ja ma siin koristasin külmkappi ja ma olen nii lihtsalt tänulik ise endale, et ma selle ära tegin, sest ma olen nii kaua edasi lükkanud seda ja ma reaalselt viskasin nii palju asju minemased külmkappist, nii et meil on külmkapp täiesti tühi, nagu täiesti. Siin poleks nagu mitte midagi ja ega siin väga ei olegi, sest siin on lihtsalt tänane toit. Ja mingid uuemad asjad, lihtsalt ma ei tea, meil on mingi kiiks, et me lihtsalt jääb kogu aeg
mingit asju vedelema sinna külmkappi. Ja nagu eriti sellised asjad, mis on purgis, viskasin vist mingi 4 purki kurke minema, mis olid nagu kõik täiesti erinevad kurgid, kõik erineval ajal lahti tehtud. Ja nagu mul pole isegi õrnaimugi kaua, et seal kappis on olnud. Ja lihtsalt ma tahtsin tõesti nagu kõik ära visata, mida ma tean, et me ei söö. Ja ma mõtlesin, et ma proovin leida mingid sellised külmkappi organiseerijad. Ma ei tea, kas see midagi aitab, aga äkki natukene, et kui on mingid eraldi korbikesed või kuidagi lihtsam kapist asju võtta, ma ei tea, vähes raga. See sai nüüd tehtud, aga mul on väga palju asju vaja prügikasti visata. Ja mul said prügikotid otsa, nii et ma käin ruttu siin kodulähedal poes, ostan kriselt prügikotte ja ma ei tea, midagi veel. Ja siis ma lõpetan kuristamise, ma tahan veel põrandat teha üle diivani puhtaks ja vanitoas natuke toimetada. Nii et mul lähebki võimust terve tööpäeva aeg kodukoristamise peale, aga samas pärast on nii hea olla. Nagu eriti kui ma tean, et see külmkapp on puhas, see on nagu jällegi üks tunne, millele ei ole vastust, kui sul on värsked koristatud külmkapp. Kiire poes käiguke tehtud ja mis ma siis ossin, ma reaalselt käisin käekutiga toidud vaes. Võtsin sinki, kuna see sai õtsa, juustu, kuna juustu ka pole ja sinki ja juust on sellised asjad, mis meil suht alati kapis on. Siis ma võtsin endale Nescafe ja kohvid, sest ma täiega kreivisin seda Nescafe maitset ja tundub nii mõnus, et kui ma olen kõik oma koristusased ära teinud, siis ma rahulikult loen raamatut või vaatan mingit sarja või tegelen, ma ei tea, kanvas mingite disaini asjadega ja siis mul on üks sõike mõnus kohv. Ja sinna juurde ma võtsin ka siiseid. Ja siis prügikotid number 1, ehk siis meie tavalise suurusega prügikotid. Ja siis ma võtsin ka suuremad prügikotid, kuna tõesti siin on nagu stuffi, mis on vaja ära visata ja tegelikult üldse mul siin natuke vedeleb asju, mis vajavad likvideerimist ja selleks on suured prügikotid veits paremad. Nii et sellist osad, ja ma praegu lihtsalt jäi silma. Mango, kes selliga kohupüüma kreeme, mõtlesin, et äkki see on sõike hea mõnus vahepala praegu, mida süüa. Igatahes ma ei näidanud teile seda, et ma tegin endale lõunaks põhimõtteliselt sõikest nagu ka snacki toitu. Ehk siis võtsin täist ära sepiku, siis meil on siin selline fitnessi peanut butter, ehk siis siin ei ole lisatud soolega suhkrutega mitte midagi, hästi healthy stuff. Ja panin seda, siis ma võtsin tumeda šokolaadi ja banaani ja tegin siis võileiva grilli vahele endale võileiva sõike maguse vahepala. Aga seda ei tõmine mõelest suht hästi kõhtun, et ma sõin seda nagu lõunasöögina. Ei lõhna nii hästi, kui ma oleks eeldanud. Mitte päris see vaitse, mida ma ette kujutsin. Aga käib ka. Ilmselt mitte kunagi rohkem ei osta sellest asja. Aga mul oli täiega tunne, et ma tahaks sellest külma vahepala. Ja ma lihtsalt pikalt vaatsin seal külmkappi letis ringi ja osanud nagu midagi valida. Nii et tänaseks sellest kisselgu võimaga. Aga lihtsalt ebareaalselt päikseloojangud juba õhtunud ja ma lihtsalt mõtlen, et miks ma ei lähe päikseloojangud vaatama. Aga nagu terve õhtu oli pilvine ja siis järsku tuli nii ilus päikseloojang. Aga ma lõpetan selle vlogi ära, kell on 10 õhtul ja varsti hakkab ujumise naiste finaal, mida me vaatame. Ja üleüldse sellised ongi viimased need õhtud olnud, et me vaatame olümpiad. Eriti põnema muidugi siis, kui keegi eestlastest võistleb. Ja siis ma ikka loen oma raamatud ja ma ei tea, mis teema selle raamatuga on, mida ma praegu loen, aga see üldse ei ole nii hea, nagu ma ootasin. Ja see on siis tegelikult see raamat, mida ma eeltellisin ja see on see Play Along, aga ma ei tea, ma olen 63% lugenud ja ma ei ole tundnud, et see oleks nagu mega hea raamat, kuigi ma olen nagu aru saanud, et palju teile meeldib ja minu mõelest need eelmised on mulle kuidagi rohkem meeldinud.
Aga ma ei tea, eks näis, kas siin hakkab midagi nagu põnevamaks ka minema. Igatahes jätkame selle raamatuga siis. Aga ma loodan, et sulle meeldis tänane video. Päris mitu päeva on siin jälle koos. Ja eelmine nädal oli selline väga mõnus. Ja nüüd siis uus nädal. Ma hakkan mingi päev uuesti vlogima, nii et ma tahaks selle otsalt kokku tõmmata. Ja suur aitäh sulle veel kord, et vaatasid. Näeme järgmises videos. Tšauki!